Күндü эбәбин, эһәбин, үйрүлэх кыһыл көмүс суайбаҕытынан аҕардалиибин. Чэгиэнниик доробайдык сылдьын биһигэ хигинин хафүскэ таптыыбыт. Дорогие бабушка и дедушка, поздравляем с 50-летним совместной жизнью. Желаем крепкого здоровья и море позитивных моментов. Күндү эһэлээх эбээбин ытык күнгүтүнэн аҕардалиибин. Доробыяны уһун олҕо баҕарабын. Кырардах бүтүттэн эһииттэн элбэххи биэрэннибит мактанабыт. Күндү эбэлээхэ үөрэлээх күнгүтүнэн аҕардалиибин. Хаан быйылдыман доровой бул. Эбэбэр илдьэ сылдьан үлэҕэ букка уйбуктугар ханнык мактанабыт. Эбелэх буоламмыт, олар олус да жаллахпыт. Көрүүгэн ылбырга улаата, олуун мактанык тустахпыт. Күндү эбээбин эһээбин аардалиибит, доровой жаллах буолун.